Dir ai harhmi kha dir a hau lo i a dammi tete a dir khomi kha vun dir hna usih law. Keimah ca nakin nanmah ngeihmi ca kha a tam deuh lai caah zaangfahnak tein hmunkhat te ah John dal ruk caang khatnak in caang 14nak te kha hmunkhat te ah rel ding ah kan sawm hna. Kei ka rak rel lai lo, ka rel lai lonak a ruang cu ka Bible le nan Bible kha version dang a si caah rel ṭi awk a ṭha lo i ka rak rel lai lo. Hmunkhat te ah zaangfahnak tein vun rel ṭi hna usih. John dal ruk caang khatnak in. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Thlacamnak ka ngei ta ve lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, na thawh ṭhan ni sunglawi tak zongah na mithiang hna thluachuah rel cawk lo he thluan a kan chuah, lam na kan hruai i hi hmun ah Bawipa lam a kan hruai i a kan pum ṭhantu ka Pa nangmah na si caah na min thangṭha ko seh. Kan lung ai lawm tuk. Kan cung i na tuahmi khamhnak, kan cung i na tluntermi thluachuah vialte ruangah Bawipa na min kan in thangṭhat i kan in lawmh i tuzing ah kan in biak. Dawtu Pathian, nangmah biatu ah a kan thim i a kan thleidangtu ka Pa, na sinah lawmhnak bia kan chim. Nangmah biaknak le peknak in na rian i kan i tel dih hnuah na bia ngaihnak caan ṭha na kan chap caah kan lung ai lawm tuk. Biachimtu nangmah na si. Thinlung ah Bawipa bia a caamtertu ka Pa nangmah na si caah na min thangṭha ko seh. Na bia ngaihnak thluachuah he caan na kan hmanter lai caah kan i lawm tuk. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Jesuh nih khuaruahhar thil a tuah paohpaoh ah hin a tuahmi kha ai tinhmi a si lo i a tuahmi kha ai tinhmi si loin a tuahmi pinlei ah tinhmi a ngei zungzal ti cu kan zate nih kan theihmi biatak a si. Lazaruh a thawhter tikah hin Lazaruh umnak khua nih Lazaruh an herh tuk caah a thawhter si loin Lazaruh a thawhternak a ruang cu rim a ngeih cang hnuah mithi nih Pathian aw an theih khawh i cu rim a ngei cangmi Lazaruh nih Jesuh aw a theih i a nun ṭhan bantukin Jesuh a rat ṭhan te tikah thlan chung i a ummi mithu miman vialte nih Bawipa aw an theih te khawh nakhnga ding fianternak ca Lazaruh a thut hnu ah Jesuh a va kalnak a si ti cu ahodah a thei lo kan um. Jesuh nih khuaruahhar thil a tuahmi vialte hi a tuah lio ca lawngah si loin a tuah lio i a um lomi vialte hna nih Jesuh nih a tuah te laimi thil kan fian khawh nakhnga ding ca i fianternak lawng te an si ti hi Jesuh nih khuaruahhar thil a tuahmi kong he pehtlai in biahram vun domh le chim ka duhmi si. Hi chang panga le nga pahnih a karhter zong nih hin rawl a ṭammi hna minung thong nga tiah ti i anmah Jew milurel ning cun minung thong nga ti ah hin pa lawng te rel a si i puitling pa lawng te rel a si i atu i chang petu pa hmanh hi thong nga lak ah hin tel dawh si lo. Hi chang panga le nga pahnih ai thawhtu pa hmanh hi Jesuh nih rawl a danghmi hna thong nga lak ah hin tel dawh si lo. Zeicahtiah cun Jew nih milu an rel tikah puitling pa lawnglawng rel a si caah hi chang le nga ai thawhmi hi puitling dawh a si rih lo caah thong nga lak hmanh ah hin tel dawh a si lo ti cu kan zatein Jew milurel ning phung kan relnak in kan hngalh khawhmi a si. Baibal nih minung thong nga ti tikah nu an i tel lai, ngakchia an i tel lai caah pa thong nga an si ahcun a tlawm bik nihin kan boruak hoi na zoh ahcun tuchun i biakinn a phanmi hi pa nakin nu hi a let hnih dengmang in kan tam deuh. Hi kan khua i kan i pumh ning pungsan in ka tuak a si siah cun pa lawngte thong nga an si ahcun nu hi thong sarih hrawnghrang si dawh an si hnga i pa he ka vun fonh hna seh cun thong 12 an si hnga i ngakchia ka vun telh hna seh cun thong zeizat dah kan telh hna hnga? Thong thum ka telh hna seh cun thong 15 zong an si kho men, thong hra zong an si kho men. Cunak tam deuh zong cu si khawhmi boruak ah Jesuh nih ngakchia pate chang panga le nga pahnih in rawl a dangh hna. Minung thong nga tiah Baibal nih a ti tikah kan mitthlam ah cuang seh ti ka duhmi cu a tlawm bik thong hra, 15, 20 tiang hmanh a si khomi mibu rel cawk lo kha Jesuh le a zultu hmai ah an ra chuah tikah Jesuh nih ngakchia pate changreu le nga hmangin rawl a danghter tik hna, rawl a dangh hna tikah hin ai tinhmi cu an paw a ṭam tukmi a zaangfah i rawl pek tiang lawng hi ai tinhmi a si lo ti cu a fiang bakmi si. A rauh hlan ah hin Jesuh nih zultu a kaltak hna lai i amah um ti lo hnuah Pathian rian a rian kha an run kalpi ding a si caah tantak a duhmi cu Bawipa rian nan ṭuan tikah hin a rian kan ṭuan nan ti ko buah Pathian hi amah le amah ai rianmi Pathian a si ti hi fianter a duh hna caah chang panga le nga pahnih in minung thong tampi rawl a danghnak hna a si ti hi John dal ruknak i Jesuh khuaruahhar thil tuahmi in kan hmuhmi a fapi biatak cu a si. Cucaah tuzing i a tlangtar ka duhmi cu Pathian nih rian an fial sual siah cun tih hlah, i thawh law ṭuan ko, amah le amah ai ṭuan lai ti hi tuchun ah tlangtar ka duhmi si. Pathian nih rian an fial sual citcet i Bawipa kawhnak le Bawipa fialmi aw na theih sual a si siah cun na za le pur hlah, na ban i dap hlah, na aw i check hlah, na thiam le thiam lo i tah loin Bawipa nih rian an fialmi a si ahcun i thawh law a ṭuantu taktak cu amah lila a si lai ti hi tuchun ah khem i a hung tlung chawngmi mino tampi kan um caah thazaang pek kan duhmi hna si. Keimah hi ka ngakchiat tein Pathian rian ṭuan dingah nu le pa nih thla rak cam netmi, rak khaukhihmi ka ti lai cu ka nu le ka pa i program cun fapa upa bik an ka ngeihmi si caah zei ka va si te pek poah ah hin ka va thiam te pek zongah thiam te lo pek zongah tiin ka chuahka tein pastor ṭuan dingah khaukhih netmi fapa ka si. Ka hung ṭhang i keimah hi mi holh hak ngaingai ka si, mi holh aa ka si. Atu zong ah hin Pathian bia ka chim ah hin a caan caan ah cun ka holh aat kha a puang i a chuah kho lo caan a um. Mi holh hak bak ka si. Ka nu nih ka hung tlanval dedeng ah tete a khan i a ka timi cu Ah anih hi cu Pathian rian ṭuan kho phun si lo. Mi holh aa si caah anih hi cu Pathian rian ṭuan kan timi hi ṭuan hlah seh tiah ka nu nih a rak ka ti. Ka nu nih a ka zohnak ah han mi holh aa ka si caah Pathian rian ṭuan kho phun khan a rak ka ruat lo. Sinain ka pa tu nih cun zei khom man sehlaw va i paih ve ko seh tiah ti i tangkua ka rak kai lio ah hin Pathian rian ṭuan ka rak duh tuk caah ka rak piangthar lo. Piangthar lo pi khan pastor si kha ka rak duh hrimhrim i ngakchia te nu le pa nih pastor si ding i cawmkenmi kan ti cu pastor ti sinak thlarau kha ka ngei i tangkua ka kai lio ah ka caphaw ah hin Reverend tiah ka rak ṭial. Reverend tiah ka rak ṭial i Reverend ti i ṭial kha Pathian rian ṭuanmi paohpaoh i ṭial phung ah khin ka rak ruah khi si. Reverend sullam zong ka hngal lo, a zei sullam zong ka hngal lo i Reverend tiah ka min hmai ah khan ka ṭial i ingsa assignment kha ka va ap i kan siapa nih hodah Reverend cu um a ka ti, ra seh ra seh a ka ti. Hmai ah ka chuahter i ka cal ah hin fung in fak piin a rak ka tuk. Na ningzak lo maw, nangmah hi Reverend tiah nai ti, na pa min ma nai hlan bangia tiah a rak ka ti. A ka ning zong a rak zak ngai. I zeidah ka chim duhmi si tiah cun ka ngakchiat te hin pastor duhnak thinlung thlarau he a ṭhangmi ka si. Pathian nih fapa pahnih a ka pek ve tik zongah hin kei ka fapa hrin le nan fapa hrin hi a lawh zong ai lo men lai nain ai lawh lonak area zong um men lai te ka zum i fapa pahnih ka ngeih tik hnan kei cu Pathian rian ṭuan ding bak ah ka hrinmi hna an si tiah ka ti i zei an si lai tu kha cu Pathian kut ah cun a um fom i keimah hringtu a pa lei i sadu ka thahmi cu ka fapa upa bik zong hi ca va thiam te pek thiam lo te pek ah cun zei a va si pek si lo pek ah a molh nawn te zongah a fim theng te lo zongah Pathian rian bak na ṭuan lai ti hi holh a thiam sin tein kan khaih i a hna ah hin Pathian kawhnak hi atu in a thei cang i atu tang sri a kai i a ngakchiat lio te ah hin ka piangthar tiah tette a khaan i Pathian bia ka chim i khual ka tlawnnak ka kai tlawnpi, ka ban ka tlinh, Pathian bia khamhnak kong ka chimh, khiang thawng tang kan ihnak ah Pathian bia ka ruah, khamhnak kong ka chimh peng tikah a lung a fim bak ah hin ka piangthar cang tiah tette a khangmi si. Nikum kha khuate ah camping kan tuahnak ah kan pa fa kan kal i anih cu chun nitlak te hi hmai ah ka ṭhutter i kum kua kum hra sin cawl lo bak tein chun nitlak bak hi nilin phul ah Pathian bia ngai khomi si. Pathian bia ngai i tete ka khanmi cu Rom dal ruknak Jesuh kan ton tikah Pathian thlarau le kan thlarau ai tong i chim khawh lomi tette khannak kan ngei timi kong ka chim i ka fapa nih cun a ngaih i kan ṭin i zan ah hmunkha te ah puan kan i zawn i ka pa ka ngakchiat lio i ka piangthar ka timi kha a rak si deuh rua lo hlah maw? Zeicahtiah cun nihin i Rom na chim lio i minung thlarau le Pathian thlarau an i ton tikah lunglawmhnak tette khannak an ngei na timi kha nihin bak ah ka co i Pathian thlarau le ka thlarau hi an i tong in ka theih i ka khan sa bal lomi lunglawmhnak ka ngei i ka pianthar hi atu tan hi a si rua tiah kan ihpah bu ah ka fapa kum 11 nih cun ka sinah tette khan. Zeikhom man sehlaw ka chim duhmi cu zeidah si tiah cun fapa ka ngeih tikah cu ka fapa cu Pathian rian ṭuan bak seh tiah saduhthahnak ka ngei i a hna ka ruat nih atu ah hin zeidah na ṭuan lai an ti tikah pastor, pastor tiah a ti. Ai pum ah hin sut bak he pum lo lung duh lo, sut peng hai pum i hmai bik bak ah ṭhu i a thlarau hi pastor thlarau a ngei. A u a nau le pawl nih hin ningcang lo deuh i bia chim i a ca i a fak cem i a theihmi cu a u le nih hin a u a nau le nu tete nih ei pastor ka ṭuan lai tiah na ti matin nei umter ti hi a unau nih an tinak biafak bik cemmi cu pastor min i ti kha ka fapa na celh lo cemmi si. Atu ah Pathian nih fapa pakhat a vun ka pek ṭhan i a min ah Ezra te ka sak i Ezra te Ezra vancung tum tiah ka ti i Ezra ka tinak a ruang cu Ezra cu Babylon i sal an tan lio ah Israel ram i a kirpi ṭhantu hna, nawlbia a thar chuah ṭhanpitu hna, a mipi sinah Bible a relpi hna tu a si caah Bible ca ka leh lio te a si caah aw cu he cun ai kaih lai ka ti Ezra vancung tum tiah ka ti i cu zong cu Pathian nih damnak thluachuah a pek a si siah cun pastor ṭuan ding le thlarau tlau tlai ding bak ah hin an unau tein fapa ka hrinmi hna an si. Pathian minung hna Pathian rian ṭuan ding ah hin Bawipa nih te le fa a kan pek i fapa ṭha ṭha kan hmuh hna tikah hin ka mit nan thi ngai ngai. Nanmah kum hruai ah hin Australia rak phan ning law Bible siang ka rak kai hnga aw international speaker ah ka si hnga i Mirang holh na ka thiam ngai aw te kan zoh hna hin kan hngal ngai ngai hna. Sinain atu tiang nan pastor te nih nan kong nan ka an ka chimnak ah hin Bible siang kai zong cu tam tuk dawh nan si lo i farm deuh ah caan a hmangmi an si ti na theih i ka lung a leng ngai. Farm in an kalnak a ruang hi Lai lei nu le pa nan kan seherh tuk ca zong a si ka theithiam. Sinain farm kal pah bu hin Pathian rian lei ah hin upum pek khawh deuh a si maw ti hna hi kan fapa le ṭha ṭha kan fanu le ṭha ṭha hi thazaang vun pek ta kan duh hna i Pathian rian kan ṭuan tikah hin kan thiamnak kan i zoh. Ei kei cu ka aw ṭha lo kan ti, kei cu phungchim ka thiam lo kan ti nak nih hin hnu ah kan tawnternak kong hi tuzing ah hin lak le thawnpiak hi saduhthahnak kan ngei hna i Pathian nih an kawh sual i a rian ṭuan ding i an fial thawng na theih sual siah cun i thawh law rianṭuantu taktak cu amah ah amah le mah ai phuang lai i amah nih rian a ṭuan ko lai ti hi tuzing tuchun ah hin Pathian bia nan sinah fianter in chim ka duh i cucu Jesuh nih changleng ah hmangin a rak tuahmi a muru ai tinhmi a zik a si ti hi chim ka duhmi si. Cang khatnak in ka thawk lai i cu dih hnuah tiah ti cu dih hnuah timi cu a cunglei John dal nganak i thil a cangmi vialte khan si hna i zeikhom man a cung ka kir ahcun kan caan tam deuh a lak lai caah cang ruknak khan ka vun dal ruk cang khatnak khan ka thawk lai. Hi thil vialte a can dih hnuah Jesuh cu Galilee rili lei ah khan a kal i cucu a min ah biadang in Tiberias ti zong in kawh a si. Rili khattelei ah va kal tikah cu rili khattelei ah cun mibu tampi nih a kalnak kip ah khan Jesuh cu an zulh. Cang hnihnak na rel siah cun mibu tampi nih Jesuh an zulhnak a ruang cu Jesuh nih mizaw cung i a tuahmi hmelchunhnak, mizaw damternak, khuaruahhar thil a tuahmi ruangah Jesuh kha minung tampi nih an zulh le tiah a ti. Pakhatnak i tuzing i chim ka duhmi cu Jesuh kan zulh tikah le Jesuh min kan chim cio tikah hin kan chimnak a ruang, a hnu kan zulhnak a ruang hi ai lo cio lo i nang tah zei ruangah dah Jesuh zultu ah nai can i Jesuh na zulhnak a ruang hi zeidah a si ve? Ka zul seh a ti duhnak ruangin ruang hmaan te he Jesuh a zulmi maw na si maw? Lenglei thil thluachuah duh ah dah Jesuh a zulmi na si ti hi tuzing ah pakhatnak ah chim ka duhmi si. Caang hnihnak na rel si ahcun mibu tampi nih Jesuh cu an zulh i an zulhnak a ruang cu ka zawtnak ka damter seh, mizaw zong a damter ve hna caah kei zong ka damter ve seh, rawlṭam ti a pek, rawl a pek tawn hna caah kei zong rawl ka pe ve seh, ti ka pe ve seh ti an ti. Jesuh an zulh tikah hin pekleinak le a ca i rianṭuannak si loin hmuh duh le co duh ah Jesuh a zulmi mipi an si. Nang le kei cu mipi tam paoh zultu kan ngei ah a diriammi kan si. Sihmanhsehlaw Pathian cu zultu tam paoh ngeih ah hin a di a riam lomi si. A zultu thinlung chek i a zultu thinlung cungah diriamhnak a kawltu Pathian a si ti hi Jesuh nih zultu a ngeihnak kongah vun chim ka duhmi a si. A hnulei deuh i na rel a si siah cun Minung tampi nih an zulh tikah voikhat cu hi chang le nga a dangh hna chawngah hin mi tampi nih an zulh i Aimer i a sawhmi hna cu nanmah pawl in nan ka zulhnak a ruang hi nizan ti ni ah chang le nga tam tuk nan ei caah nan paw caah nan ka zul ko lo mei tiah a zultu vialte kha a sawh hna i nanmah pawl nih nan ka zulhnak a ruang hi rawl nan duh caah le ti nan duh caah a ka zulmi nan si tiah fakpi in a sawh hna. Pathian minung hna tuchun ah hin zei ruangah dah Jesuh hi kan zulh? Zei ruangah dah Pathian rian kan ṭuan? Zeicahdah Jesuh min kan char lengmang nak a ruang hi hmuh duh ah maw si? A rian ṭuan hrimhrim hi dah kannih nih zulhtlak le ṭuantlak ah kan ruah si ti hi hal kan duhmi hna a si. Jesuh nih zultu 12 ai thim hna i cu a zultu lak i zultu pakhat min a min a chia ngaimi cu Judah Iskariot si. Ahohmanh nih kan fale min ah Judah Iskariot Iskariot Judah Iskariot kan i sak duh bal lo. Ahohmanh nih nan i sak lo. Atu zongah in forh lengmang hna usih law nan fapa le min ah Judah Iskariot sak a duhmi aho zong nan um lai tiah ka ruat lo. Atu tiang hi aho fa hmanh ah Judah Iskariot min an i sak ka thei bal lo. Zeicahdah Judah Iskariot min cu an i sak lo tiah cun a mui a chiat caah si lai tiah ka ruat lo. Zultu lakah a mui zong ai dawh bik si men lai nain zeiruangah dah a min hman hi kan fale caah kan duh lo tiah cun a lungput hi a si. Zeidah a lungput ai palhmi cu si tiah cun Jesuh a rak zulh ah hin phaisa ruah a rak zulmi si. Phaisa ruangah a zulmi si. Judah Iskariot cu an treasurer a si. Phaisa kengtu a si caah an hmuhmi vialte kha amah zalrang ah ai senh dih i phaisa ruah tak ah Jesuh a zulmi a si caah a min a chia tuk i a thih hnupi zongah hin a min hi hohmanh nih fale min ah hman kan duh lonak a ruang cu Jesuh a zulh ning lungput a hmaan lo caah a si. Zeite cu dah palhmi si tiah cun Jesuh hnu a zulh ah hin hmuh ding, miat ding, co ding, dam ding, ṭhat ding, thluachuah lawng te hi a kawl caah si. Pathian minung hna Jesuh na zulh ah hin thluachuah hmuh duh ah maw na zulh? Nai pumh hna hi thluachuah hmuh duh ah si maw? Hika tuzing kan chairperson nih a hun chim kha. Peknak tete chim tlak lo kan ngeihmi hna hi karh seh, pung seh tinak hin a pemi na si maw? Pathian hna hi sipuai a tuah timmi na si maw? Cheuhra cheukhat na pekmi hna hi karh seh, pung seh ti a pemi hna na si maw? Lai evangelist pawl nih kan chim lengmangmi chim a tlak bak lomi unbiblical i ka ruahmi Bible ning si lomi cu Tidim kan unau hna nih Hakha lei Thantlang lei maw Falam lei maw cheuhra cheukhat peknak ṭhat kong chim hna lai ci an rum ve sual lai an ti ti te hna hi a lar ngai ngai i Bible ah um bak lomi si. Peknak ah thluachuah um ko bu ah hin hmuh ruah i peknak cu peknak vialte lak i a hmaan lo cemmi peknak a si. Jesuh na zulh ah hin hmuh duh ah man na zulh, co ding ah man na zulh, tam ruah ah man na zulh ti hi tuzing ah fakpin zuamcawh kan duhmi si. Voikhat cu Kalaram ah thawngṭha ka chim i Bangalore ah thawngṭha ka chim i kei cu a ṭha lomi ka si. Nanmah bantuk aw hna rak ngei ning law nanmah nak zong hin hla hi ka sa deuh ruang hnga tiah ka ruah i ka aw a ṭha lo ngai ngai. Sinain hi tluk i ka aw ṭha lo na hin hla cu ka lalak ahcun ka va sa fungfang ve, chorus hei ti bantuk tuk tua ta tete kha. Bible siang ka kai lio ah hin zeitluk in dah thawngṭha chim ka rak duh te cun keimah hi ka tum thiam lomi ka si. Ka thiammi cu a di khi, a ji khi, a khi lai ki tum lapsawng ṭhoih fang fang khi ka si. Bible siang ka kai lio ah hin ṭhal popo ah hin Lai lei tlung loin Bangalore khuachung ah phungchim ah ka vak. Ki ṭhachia te a paw a kuai dihmi kha plywood ka lak i ka pha i si ka thu i cu ki ṭhachia te cu Lai tlangval Bangalore khuachung bak ah ka liang ah ka khinh i ka lalak bak ah ka vak ko ti bak hin hi ka vak i ka la inn kingh fawi deuh kha ka va kingh hna i nan inn ah thla ka cam kho maw ka ti hna i A cam kho an ti i thla ka cam hlan te hla ka sa, hla ka sak dih khan Pathian bia tawite ka chim. Cu dih hnu ahcun thlacamnak inn kip ah khi Bangalore khua chungah khin thal chung paohpaoh ka vak peng. Atu ka ruah hin aw mah kha thlarau kha zei thlarau he si ka ti ka ning zong a zak a caan ahcun. Voikhat le bang cu hla kai thawh i ka sak i a chorus kha ka phan ti lo. A chorus ka phan ti lo i ka hun i seng i ka hmai kha sen dih. Awchia hlasang sak ngaih lungre theih ning le kan muichiat ning khan nan thei ko i aw ṭhami cu an tiah khin ai dawh chin an pum an khiah ngaih nuam chinchin aw ṭhalo cu a khi a san ahcun zaangfak zong kan si saherh zong kan si a caan ahcun ningzak zong kan si kai thawh ka ṭhuat ve a khora zawn kha sang tuk i an fanu te nih khan a ka zoh i a celh bak lo i a pi phen bak khan khik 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 a ni thluahmah a ka ni thluahmah i ka zoh i ka ngol a si siah cun a ka tei si lai ka ti ka sak chih i a dongh tiang ka sak Kalaram ah inn kip ah thawngṭha chim ah ka rak vai i inn khat ka va luhnak cu vui ke zawtnak a ngeimi pa rak um i thawngṭha kan chim lai ka ti a ka lehmi cu thla ka campiak hmasa law na Jesuh nih ka vui ke zawtnak a damter a si siah cun na thawngṭha ka ngaih lai tiah a ti. Ka lehmi cu ka Jesuh hi zawtnak in thlen ka duh lo. Cucaah cun na zawt a dam hnu lawng i ka Jesuh co ding phun a si siah cun thawngṭha zong kan chim lai lo i thla zong ka cam lai lo ka ti i inn in ka chuak. Nihin ah minung tampi nih Bawipa nih ka zawtnak a ka damter ahcun ka piangthar lai. Na zawtnak an damter hrimhrim lai lo. Na zawtnak damter hmasa i a dawtnak coter ding hi nihin ai thimmi si lo. A kan dawtnak a sang bik cemmi cu cross ah a fapa ngeihchun peknak i a dawtnak a langhternak sang deuh i lungkhuainak le misual kawhnak a hmanmi lamdang um ti lo. Hallelujah! Hallelujah! Nihin ah hin minung tampi nih kei cu ka zawtnak ka cancer bawipa na ka lak piak hlan lo cun ka piangthar lai lo na ti caah na cancer zong an lak piak lai lo i a pian zong na piangthar fawn lai lo. Nihin Jesuh kan zulhnak a ruang hi ka cancer damtertu ding ah si lo, ka sifahnak rumnak in thlen piak ding ah si loin zulhtlak Pathian bak a si caah nihin ah ka zulhmi si. Thong i a ka thlak zongah Jesuh zulhnak nih thongthlaknak a chuahpi zongah a zul dingmi tu kan si awk a si ti hi tuchun ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Judah Iskariot cu Jesuh a zul ve i a zulh tikah ai tinhmi hi phaisa a si. Minung tampi nih Jesuh an zulhnak a ruang cu mizaw tampi a damter hna caah kan cungah thil ṭha tuah seh tiah lungput in Jesuh an zul ti hi pakhatnak ah chim ka duh i nang le kei ta Jesuh kan zulh ah hin zeiti ruah dah Jesuh a zulmi kan si ve tawn awk a si ti hi pakhatnak ah langhter ka duhmi si. Cu rilikam i a va kal cu zeitik caan dah si tiah cun Jew mi hna Lanhtak Puai a naih lai te si caah minung tampi nih cun an rak but i Jesuh cu khua a hei zoh i minung tampi an rak rat tikah thonghra, thonghleinga minung tam taktak nih Jesuh an rak zulh tikah a zoh hna i rawl an ei lo le an rawl a ṭam le an thabat kha hmuh tikah Jesuh nih a zultu hna kha tinkhansa fakpi in lesson tantak a duh hna i hmailei ah rawlṭam tampi an run hmuh hna lai i ka um te lo tikah an hmaika i rian tampi um tikah zeitindah tulio caan ah hin lesson ka chiahtak hna lai ti kha ruat i rawl cawk ka fialter hna lai i ka sining tette ka piah lai tiah ti. Philip zal chung i phaisa um lo kha Philip nakin Jesuh nih a theih deuh. A zal chung i phaisa ngeih le ngeih lo kha Philip nakin Jesuh nih a theih deuh bu ah Jesuh nih Philip cu aw a chim bal lomi a theihter i Philip hi vialte ca i ti le rawl hi va cawk khoika dah kan cawk lai tiah a ti. Changsertu ti sertu, ti ngeitu, ti le rawl vialte a ngeitu nih rian a kan fialnak aw theih hi a sung na ti maw? Jesuh cu ti a ngeitu, rawl a ngeitu, cu nih cun dawkaw a zultu Philip kha khoika dah rawl kan cawk ah ṭhat hnga tiah a hal hi a sunglawi taktak. Nan nan president min ka thei lo i si. Nan president min ka thei lo i nihin ah hin nan president hi ka Australia president nih hin kan pastor pa hi idea ra hal seh law na ngaihchia lai ma? Pastor cung hi Australia ṭhithruainak ah hin zeitindah kan tuah hnga tiah Australia ram uktu pa nih kan pastor pa hal selaw a cil hmanh a dolh manh lai lo. Ai nuam tuk lai. Zeicahdah ai nuam tuk lai ti cun mi ngan tukmi nih mi fa tukmi idea hal hi a sung na ti lo maw? A sung kho taktak si. Ti ngeitu pa nih zeihmanh a ngei lomi pa khoika dah rawl kan cawk lai tiah a kan hal tawn hi a sung na ti maw? A sunglawi kho taktak si. Philip nih a ruahmi cu e Bawipa hi kan zal i phaisa kan ngeih lo hi a thei rua lo tiah a ruah i Philip nih a hun lehmi cu Bawipa, hi vialte chang pek ding ahcun tampi hmanh si loin tlawmpal tete pek ding ah hin denari 200 a dih lai he ti. Denari 200 cu nihin nanmah Australia boruak in zeizat dah si tiah cun anmah chan lio ah denari pakhat hi nikhat paṭhawng nihlawh hi denari pakhat si. Denari 200 cu paṭhawng puitling ni 200 ṭuan man khi si. Nanmah Australia nihlawh in ka tuak a si siah cun kan hal hna si loin nan pastor te kaan ka theihmi cu rian kan ṭuan ah buaktlak in nikhat ah 150 le 200 kan hmu tiah nan konglam khan ka chimh. 200 kha 200 in ka hmioh ve si ahcun thong zat a dai can thong 40 ai cang. Hi denari 200 a timi hi nanmah phaisa in thong 40 si. Phaisa a ngei bak lomi kha Jesuh nih changcawk a fial tikah zeitluk hrawnghrang dih ding de si tiah cun nanmah phaisa hin thong 40 hrawng dih dingmi boruak le rawl pek ding kha Jesuh nih zeihmanh a ngei lomi pa a hal tikah minung tuak in a tuak i a lau taktak i Bawipa ramlak i kan um hi na hngal lo maw tiah Philip nih Jesuh a lehnak a ruang a si. Philip nih a ruahmi hi nihin thlarau tlau tlaihnak i kan ruah tawn ning lawng te a si ve. Atu i Laitlang i revival 2005 i revival a rak tlun lai ah hin khoika dah revival tlunnak program hi ai thok tiah cun HBC Hakha Hakha Baptist Church i HBC camping tuahnak in revival hi ai thokmi si. Revival 2004-2005 ai thok hlan ah hin Hakha bukip pastor le evangelist zeimawzat hi Reverend That Ṭhio te in meeting kan rak tuah hna. Meeting kan tuah hna i cu meeting kan tuah hna nak hi Siman King le agenda rami cu Hakha pumpaluk caah crusade kan tuah lai i a hmun cu HBC ah siseh thawngṭha chimtu ah anih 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 siseh tiah rak kan rak thim hna i Reverend Dr. Rual Uk, Tluangzuk Group le Reverend Thawng Dun le Reverend Ceu Khar hi a hmasa bik camping a tuahmi an si. Camping an tuahnak kong ding cu kan vun ceih i pastor a tam deuh nih minung 500 an kai sual siah cun bu ah cazet, me ah cazet, tuli muli ah cazet a dih lai, ting cazet a dih lai tiah an vun suai i a dihmi budget kha a vung chuak. Cu budget cu an tuak i Khrihfabu pakhat cio nih cazet kan thawh siah cun hi zat hi a tlamtling kho lai tiah pastor te nih khan idea an vun chuah. Evangelist cheukhat nih hiti tuah cu a ṭha lo Pathian nih khua khan ko lai ti kha kan i al ciammam i pastor tampi kha meeting kan tuah lio in an chuak. Zeidah ka vun laktak duh tiah cun Pathian nih thlarau tlau tlaihnak rian a kan khinh tikah hin minung nih kan tuah tawnmi cu estimate kan tuah i phaisa cuzat kan hau, cuzat chung a si caah hi zat lo nih hin cun a lim kho lai lo tiah program kan suai tawn bantukin Philip zong nih hin minung thong tampi ca ding i ti le rawl Jesuh nih cawk a fial tikah budget estimate kha vun suai ve tikah Bawipa denari 200 pei a hau lai cu, zeitindah hi vialte phaisa kan lak khawh lai tiah a ti i camipuai a sunghnak, test a sunghnak cu Pathian rian kha minung lei tuak in a tuak ca a si. Pathian nih Moses hi Israel mi hna Egypt ram i chuahpi Kanaan ram kalpi a fial hna tikah budget estimate rak tuah sehlaw catlap nih expenditure zero hi a ting lai lo. Ti caah, rawl caah, ihpha caah, deu caah tiah rak suai sehlaw catlap pakhat ah one tial sehlaw, zero tial sehlaw catlap pakhat nih an expenditure hi lung ah a zo lai lo. Sinain Pathian aw kha a theih phot tikah minung lei budget estimate suai loin ai thawi bawipa a si poah ahcun amah Bawipa nih a khaan lai ti kha a hngalh caah Egypt ram cun a chuahpi hna i lam thluangthluan a cawmtu hna cu Pathian a si hi kan dihlak tein kan hmuhmi le kan theihmi a si. Pathian aw kan theih a si siah cun kanmah lei zal i dap loin i thawh bak hna usalaw rian kan ṭuan taktak tikah cun amah nih rian hi a lim tawn hrimhrim ti hi nan sinah a pahnihnak ah chim ka duh i Philip nih Bawipa aw a thei i rian a hmuh tikah a rian kha a vun zoh i a rian a zoh dih hnu khan a za lai dap i Bawipa kan ti kho lai lo tiah a ti i Bawipa kha a biahalmi ningcang tein a leh khawh lo caah Bawipa hneksaknak hi a sung. A tanglei caang ruknak na rel si ahcun sihmanhsehlaw Bawipa nih Philip hiti bia a halmi hi hneksaknak caah a halmi si, amah nih zeidah ka tuah lai ti kha a hngalh ko ve ti. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih phungchim i an thlah tikah hin amah nih zeidah a tuah lai kha amah nih a hngalh ko. Bawipa nih thlarau tlau tlaihnak rian an fial tikah hin ṭih duh hlah, na ban zong i zoh hlah, na thiamnak zong i zoh hlah. Bawipa aw na theih paoh ahcun pok law, tuah law, amah nih a rian cu a lim ko lai ti hi zia atu tiang kan fian hlei lo ti hi thazaang fak pin pek kan duh hna. Hika tuzing kan chairman pa nih tete vun khan cu te amah kong vun chim ka ṭha i a muisam ka zoh zongah masu bu si. Tuzing kan chairman pa hi Laipa cun paza si. Cun Bible siang zong kum li ka kai a ti kha mu. Cun amah tawk te nih ka ca zong a cawng ta mi si. Sinain zeidah tuah cu a ka chimh lo caah ka hal ve lo i zei a ṭuan cu ka hngal lo i ka mitthi ngai ngai. Ka mit a thimi minung hi dawh nan tam tuk cu. Nan ṭhu sawhsawh tuk lo maw? Australia hi nan rak ratmi hi Bawipa ni zing thla voikhat cam luklak hna diriam mi hi nan chahnim deuh vak in ka thei i Bawipa rian a tam ngaingai i ṭuan awk a tam tukmi hi thei in Bawipa nih laksawng thil ti khawhnak pek lomi ahohmanh kan um lo caah kanmah le kan laksawng cio hin thlarau tlau tlaihnak ah hin kan caan kan hman awk a si lo maw ti hi thazaang fakpi pek kan duh hna. Amah belte Bawipa kawhnak le sawmnak na theih ve lo hrat ahcun na nupi le na fale he khan khuasak tintuknak kha buai lengmang ding si ko. Caang riatnak na zoh siah cun cu Jesuh nih Philip bia vun hal i zeihmanh an i ken lo tikah Andrew Peter naupa kha ai thelh maw i cu ahcun ngakchia pa te i chuncaw ai kenmi te kha a kut cungah a hung phan i cu Andrew nih cun Jesuh cu a thawh i, Hika ah hin ngakchia pate nih chang panga le nga pahnih ai ken i a tlawm tuk lai nain hi te lawng hi pei um ko hi tiah vansan ah a va lak i ngakchia pa te nih cun a chang a ngeihmi vialte kha Andrew kut ah cun a hun chuan. Thazaang pek kan duhmi hna cu hika zawn ah zeidah cawn awk a um tiah cun Pathian nih rian a ṭuan tikah hin minung hmangin Pathian rian a ṭuan peng. Bawipa nih hin thil a ti a tuah tikah hin minung hmang peng in rian ṭuan ai thim. Moses a hman tikah zeidah a hman tiah cun a ṭhengṭhunh ro kha a hman. Moses nih Laban tu a rak cawnghnak i ṭhengṭhunh roppi kha Bawipa nih na kut ah zeidah um tiah ti ṭhengṭhunh tiah ti na ṭhengṭhunh kha ka pei ah hun chuang ta hmanh tiah ti a ṭhengṭhunh kha Pathian kut ah hun chia i vun thlah hmanh a ti a vun thlah tikah cu ṭhengṭhunh ro cu rul ah ai cang. Cu ṭhengṭhunh ro cun lung a tuk tikah ti a chuak. Cu ṭhengṭhunh ro bak cu rili cungah a thlir tikah rili sen kha ai cheu. Cu ṭhengṭhunh cu Bawipa kut i a chuan tikah ṭhengṭhunh hmang cun Bawipa nih zeizong vialte a tuah dih. Moses nih a ngeih lomi meithal kha Pathian nih a kawlter lo. Pathian minung hna, piangthar vialte hna, nihin ni na ngeihmi thil ti khawhnak hi a hme tuk rua te na ruahmi hi a hme lo ti hi tuchun ah thawng kan thanhmi si. Na thil ti khawhnak hi a hme hrim hrim lo. Bawipa caah thil ti khawhnak a hme tukmi zeitik hmanh a um lo. Ahohmanh hi Bawipa nih hman khawh lo tiangin a hmemi kan um lo i ahohmanh hi Bawipa i hman ngam lo tiangin mingan zong nan um fawn lo. Pathian a ṭha ngaingai. Pathian cu hman khawh lomi a ngei lotu Pathian a si. Cu chang panga le nga pahnih te cu a vun chuah i hi bantuk chang panga le nga pahnih hi minung thong hra hlei nga ca zeidah ka tuah lai tiah hlonh ding khi si nain a hlonh lo. Hallelujah. Hallelujah. Pathian ca hin a fa tukmi pakhat hmanh dawh kan um lo cu. Keimah zong hi Pathian ca ka fa hlei lo e. Nangmah zong hi na fa chinchin lo e. Hi hmanh a hman ahcun nang chinchin cu Pathian nih hin an man khawh taktak ti hi ziah na zumh lo. Ziah Pathian aw na thei ah hin na ṭih. Thawngṭha ka rak chim a si bik ah hin ka kam hi a rak ka dawh dih. Hi ka kam hi hika lei ah hin ai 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 dok dih. Zeicahdah ai dawh dih ti cun ka rak ṭih tuk. Thawngṭha bia chim ka ti hi pulpit cung ṭhut dir le a tang ṭhut hi ai lo lo. Ka lungkhan in thawngṭha chim lo na ti ra dir ve hmanh. Ka lungkhan in a chim lo e a ka tawng lo an ti rak dir ve rengreng hmanh. Bala tha tha kha ra dir la chim hmanh u an therh dih hna lai. E a rak men lo te tha zong in kal lo. Pa ṭhawng ṭhawng ko pei a therh hna cu. Voikhat le bang cu khuai an sa i pa ṭhawng pa tut taktak si a thlan hripi nih pei dih. Thingtum a but hmanh a thlan chuak kho lomi kha khuai a sa a thlan chuak dih. Cucu pei a boruak le um tining si cu. Pathian minung hna Pathian rianṭuan hi phundang te a si. Ahohmanh hi Bawipa nih hman dingah a hme tukmi kan um lo. Ahohmanh hi a ngan tukmi zong nan um hlei lo ti hi ziah na fian lo. Atu i Sia Cung le Morris pa cung pahnih ve cung lawng te kan si atu tan hi. Cung pathum pastor cung pathum kan i ton hi tu hi si. Zeikhom man salaw thleidannak hnga ding ca ka vun chim i hi kan pastor te zong hi ruahnak ka vun hal te hna hnga ding mi cu vawlei cung thawngṭha chim i Laitlang tlunpi ka duh bik mi cu ban pahnih a ngei lomi ke pahnih a ngei lomi pa kha tlun ka tlunpi hi ka duhnak a sau tuk cang. Makha pa te kha a chuahkehnak kong le a bawa kong chikkhat tein vun ruat ta hmanh usih. Fa hring law, kut kut hnih ngei lo, ke ke hnih ngei lomi fa hring law, kanih Lainu piangthar lo le bang cu a chuah ka a hrom na hmeh lai. A hrom metmi tampi kan um lai. Zeicahdah a hrom na hmeh lai tiah cun hiti kut lo le ke lo nunnak cha cun a thi ṭha deuh tiah a hrom hmetmi zong um khawh si. Cucu vun chim lo a dam ko mi hmanh dawkaw HBC biakinn thlang ah nau hna an hlonh. Hakha dawrthar sang hna varong ah Laimi zong nih nau tampi kan hlonh cang cu. A dam ko mi bak kha a hlonhmi kan um a si ahcun kibul banbul chinchin cu hring ulaw nan thah lo ahcun ka bek si lai. Dam te nan pawimi hmanh pei raifanh si voi zet dah nan dinh kha. Kan i cik deuh nan ti nau hrawk pa zet dah nan um. Hi biakinn chung ummi ah hin nau hrawk balmi tampi nan um hrimhrim lai. Zei khom man sehlaw kha kong kha cu Pathian bia nan rak theih hlan si caah nan rak hrawh leh cang fom cu ta kha cu zatlan dang si sehlaw kutbul kebul a hringmi nu le pa hi zeitluk in dah an lungre rak theih lai i an ngaih a chiat lai. Amah zong cu a hung ṭhang lian ve i a sermon zeimawzat ka ngai i ka ngakchiat lio ah hi bantuk minung hi zeidah tiah ka ruat e ti. A ha ṭawl vialte kha nan hmuh kha hika na chiah tin a ha ai ṭawl kha pulpit cungah vun dir tikah sin cung te ra i ke ngei lo kan ti fam cu compei ke bantuk ten pulpit cungah dir kha kan zaten kan theihmi si. Thawngṭha vun chim ciammam i cu kut lo le ke lo i thawngṭha chimmi cu a tam chem a chimmi hi rejoice in the Lord ti hi si. Bawipa i lawm u tiah a sermon tam cem si. A dir ah hin daw annih cu phungchim hauh ti lo cu. Zei ruangah dah a dir an phungchim hauh ti lo ti cun kut a ngei lomi ke a ngei lomi pa nih Bawipa i lawm u tiah chim ahcun a dih cang. Kannih hna Bawipa i lawm u ti cu a phung zong ah khin kan hei ruai aw si awk si ko kan ti. Kut a ngei lomi le ke a ngei lomi pa nih rejoice in the Lord Bawipa i lawm u tiah sermon a chim tikah hin ṭah lo awk le i lawmh lo awk hi a ṭha lo i Laitlang a hung tlung ve seh ti hi ka duh ngaingai. Tette a khanmi cu ram sawm le ring lo ah thawngṭha ka chim ee ti. Nihin vawlei cung i international speaker vialte lak i a busy bik pawl ah hin makhapa khai tel. Vawlei cung thawngṭha chim vialte lak i ai manh lo bik cem speaker ah cun kut ngei lomi le ke ngei lomi kha dawh ai tel cu. A si ahcun kut le ke a ngei lomi hmanh nih thawngṭha chim khawh a si ahcun nang le kei zong kan kal kho ve lo maw ti hi sawm le zuamcawh kan duhmi hna si. Pathian hi hman khawh lomi a ngei lo. Holh ah a hmang khotu Pathian si. Mitcaw zong a hmang khotu Pathian a si. Voikhat cu India ram ah missionary Korea pa thawngṭha chim i India ram cu Mirang holh in chim a hau i Mirang holh in phung a chim i keimah Laipa hmanh hin a Mirang holh hi ka thei kho ṭhiṭha lo. 20 a ti. 20 ti cu 23 tinak khi si. Chapter 20 a ti. A 23 le a 24 rel zong ka lawng thei awk a ṭha lo. Sinain thawngṭha vun chim ciammam i ai biatak tuk, saherhnak a ngeih tuk tikah a thiam lo tuknak kha ka thazaang a cang i Bawipa hi tluk i holh a thiam ve lomi pa zong ningzak bak lo i Pathian rian a ṭuan a si siah cun kei holh aa pa zong na ka hman khawh ve ko lai ka ti. Cu mirang holh thiam lo taktak pa biachim ka ngeih ahcun thazaang tampi ka la. A caan ahcun a thiammi sinin thazaang kan la nain a caan ahcun thiam lopi ai thawhmi nun zongin thazaang nan lak tawn cu ahodah pheh awk a um? Zeidah pheh awk um? Cucaah Pathian hi hman khawh lomi a ngei lo i ngakchiapa kutte i chang panga le nga pahnih zong hi Bawipa nih minung thong tampi caah a zatter ko. Peknak i a sang cemmi hi phaisa si lo. Peknak i a sang cemmi cu thinlung a si. Peknak vialte a sang cemmi cu thinlung le nunnak a si. A vun changtu cu peknak a sang bik i a vun changtu cu thil ti khawhnak talent pek hi Bawipa ca i peknak hi a sang cem a chang a si. Peknak vialte lak i a niam cemmi cu phaisa pek hi si. Peknak vialte lakah sang cemmi cu kan nunnak le kan thazaang, kan nunnak Bawipa ca pek hi peknak vialte lakah a sang cemmi a si. Na nunnak, na thinlung kha Bawipa kut in a chuan a si siahcun Pathian nih hman khawh lomi a ngei hna lo ti hi thazaang pek kan duh i na thil ti khawhnak hi Bawipa ca a za ko. Na thil ti khawhnak te tu hi Bawipa kut ah chuang law Bawipa nih a hman ko lai. David tlangval pa nih a ral lian ngan taktak doh ai timh tikah inn zong in ṭolhṭang ai char lo i inn zong ah tlakrawh ṭha tein a hnuai lo i a kal pah ah khan lung ai char i lungpang ai char. Lungpang ai charmi cu tlangval no kut i ṭolhṭang punghman ah a lut khomi cu panga a si. Panga nih sullam zeihmanh a ngei lo. Panga cu va kan pel tikah pakhat kha chaiphen ah kan ṭheh. Pali kha zapei ah punghman tein a lut khomi panga si ca panga ai char. Paruk a hmawm, paruk ai put khomi zapei cu zapei hmaan lo deuh, a kau sual deuhmi zapei khi si. Sai ṭolh ṭolh ṭang paruk ṭha tein na put khawh si ahcun e ka zapei hi hawi mio deuh loin a phak a kau sualmi si ti kha theih ding ka si. Taman kut nih hin ṭolh ṭang panga pali kan i put i pakhat kha kan hmanh i pali kha reserve ah kan chiah. Cu a si caah David nih lungcapum panga char i Goliath he na fun tikah an i ton tikah pakhat kha na chaih i pazida tang rih pali tang rih Goliath dang pali um rih hna sehlaw kun ṭhan hau loin a zapei chung nih hin a lim dih hna hnga. A ṭolhṭang te kha Bawipa kut i a chuan tikah ral vialte lak i ral ngan cem teitu ah ṭolhṭang capum pakhat kha a za ko. Hallelujah. Nihin Lairam ah thlarau tlau tlaitu hi mi zeidah an si? A tlangpi cun an nin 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 si ti cu a chim awk ah nai laklawh deuh lai nain a tlangpi thu in cathiam nih maw thlarau tlau an tlaih maw, cathiam lo nih dah thlarau tlau an tlaih ti tal cu a tlangpi thu in a phi chim awk ṭha ko rua te ka ruah. Nihin i Lai thlarau a tlaitu hna hi cathiam sangsang Greek le Hebrew le Mirang holh a thiam tukmi nak nakin zei si theng lo. Pathian a duh bak ve i Bible a liang ai khin i a lu le taw zong cok nek nuk i a chimmi saherhnak he chimmi nih pei kan thlarau hi Bawipa sinah a kirpi ṭhan tawn ko hna cu. Hallelujah. Cuti ka ti tikah cathiam ka do si lo. Bawipa nih cathiamnak a do lo. Bawipa nih cathiamnak a hman peng. Asinain punghman in cathiam hi an thlarau a ngan tuk caah Bawipa nih a hrelh tawn hna bia tu khi si. Cuti ka ti tikah Bible siangkai a hauh lonak kong kha si loin cathiammi hi a tam deuh cu an thlarau a san tikah Pathian nih hman awkah hin a vun hrelh tawn hna bia a si. A tanglei na rel a si siah cun minung cu zeikhom hmanh selaw ṭhutter ko hna u tiah a ti. A vun ṭhutter hna i chang panga le nga pahnih cu a lak i Jesuh thla a cam. Kannih zong rawl ei lai i thla kan cam bantukin Jesuh zong rawl ei lai ah thla a cam ve. Jesuh thlacam hi study tuah phu rua te ka ruah i kan thlacam he ai lo lo ngai ngai i Jesuh thlacamnak kong tawi tein ka chim hmanh lai. Nan i ziak lo zong a si si le nan vun ngai phot ko lai. Nihin i thlacamtu pawl zong kha i phuhrun lo tein zaangdam te khan nan rak ngai ko lai. Atu i ka chim laimi hi nan thlacamnak kha a palh ka tinak si loin a ṭha deuhmi thlacamnak ka ti tu kha si. Mah cu ka vun ti cu nan zaangdam cang lai dah tiah ka ruah. Na palh lo, a ṭha deuhmi thlacamnak tu ruat hna usih ti kha ka vun chim duh bia si. A caan ahcun thla kan cam tikah kan khoi tuk a fing le tlang. Van le vawlei, thinghring, thingro, zu le va, ti le sertu Bawipa, kan khawmh ciammam kan ri hi a thei ngai. Kan fale nih a kan chawnh tikah keimah hi thawngṭha chimtu a si in kai chim a si siah cun ka fa na ka chawnh tikah thawngṭha chimtu ka si ko zongah Australia le America ah le Laitlang hmunkip ah a kalmi thawngṭha chimtu ka pa tiah ka fale nan ka au bal lo. Zeitluk i khual ka tlawn, zeitluk i kum zongah zei an ka ti? Ka fale nih papa ka pa an ka ti a za ko. Pathian kan auh tikah hin auhnak vialte lak i a thlum cemmi auhnak cu ka pa ti si. Jehovah ti zong si lo, Isaac Pathian ti ti hlah. Isaac Pathian kha dawkaw nangmah Pathian ah a can cu. Ka fahniang nih keimah hi van lal cung pa, van nun par pa a si i keimah pa zong a simi tiah auh phung a si lo bantukin direct in ka pa tiah ka auh ding a si bantukin piangthar nih Pathian kawhnak i nihin thlarau chan i pa Pathian kawhnak cu ka pa, papa ti hi a si ti hi na run philh lo ding ah ka duhmi a si. Jesuh nih chang cu lak i karhter ti zong a ti lo bang ame hi khu lo. Nan Bible kha van zoh ve tuah law. Chang kha mipi kha ṭhutter hna u tiah a ti i cun Jesuh nih chang le nga kha a lak i karhter u a ti lo hi ta. Karhter ti zong a ti lo, thluachuah pe ti zong a ti lo. Zeiti pa sinah lunglawmhnak a chim i chang kha a phawt hna ee ti. Hallelujah. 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 Nang cabuai hram na ṭhut in na thlacam a sau taktak si. Christmas zing le bang ahcun na thlacam hi a sau kho taktak. Rawl thawthaw nai hun i Bawipa kan ti le kan rawl hi thluachuah run pe na timi hi thaw deuh seh ti khi maw na duh? Thluachuah run pe na timi hi nangmah tah na fiang maw? Bawipa nih thluachuah a pek ciami ti le rawl he zingfa zanfa a kan cawmtu hi theih in Bawipa thluachuah na pekmi ti le rawl he zingfa zanfa a kan cawmtu ka pa na min thangṭha seh ti cu maw kan i ziak lo. Chairman pa zei hme thluachuah pekter na fial nolhmi hi arsa nih khan ngasa thawtnak he voksa thawtnak he kem viar seh ti man na duh. Kan thlacammi hi a laklawh ngaingai. Kan i thawh i Bawipa hi ti le rawl hi nang nih run thianter ko tiah Pathian kha thurphiak rian na vun khinh. Na va sang ve. Pathian hi thurphiak rian na khinh ti. Na hei thawh ṭhan i Bawipa hmailei zongah ti le rawl nihin tiang na kan pek bantukin hmailei zongah dongcat loin ti le rawl kan pe tiah warning Pathian na hei pek tak i amen na ti. Aw kan ning a zak lo maw Pathian warning petu ding ah hin cu tluk in mi ngan maw kan si? Nihin ni thiang tlang kan kai zongah ti he kan dawi i hor kan zuan zongah ti he kan dawitu Pathian a si hi na fiang maw? Cucaah ti le rawl ca thla na cam tikah hin hitin run cam law a ṭha deuh maw ti kha a cianpiu kan duhmi cu Bawipa ti le rawl na ka pek zungzal ca kai lawm tuk. Hi ti le rawl hi thluachuahnak na pek ciami an si caah na min kan thangṭhat. Hi ti le rawl nih na dawtnak a thar in a ka theihter ṭhan. Na min thangṭha seh. Amen. A za lo maw? Sau tuk na cam i dawk na hrawh dih cu. Vitamin rin siter na hei ti. Vitamin kong na hngal maw? Pathian nih vitamin kong in hal taktak selaw Job nih Pathian a zuamcawhnak in Pathian nih Job bia hal i kha Job nai lek tuk i bia kan hal ve tu lai tiah bia hal i Job nih zei ti Bawipa na biak halmi leh dingah ka ka kai phih a ti bantukin vitamin kong Pathian a chian a pio lengmang hi vitamin kong an hal taktak lai dawkaw chim awk na hngalh lai lo. Cucaah Bawipa nih thluachuah a pek ciami vitamin he a kan cawm pengmi tu hi a ti hmat piu u selaw a ṭha deuh lo maw? Na chim ciami kha khi totally wrong ka tinak nakin a ṭha deuhmi biafang kha suainuai kan duhmi hna si. Pumhram thawknak i thla nan vun cam i Bawipa kan pumhnak a hram thawk in a lai zong khan an hei ṭheh i a philh sual lai tiah a hram thawk in a lai in a dongh tiang nangmah nih lam kan hruai ko na hei timi kha lam hruai philh hmang Pathian man na biak. Kanmah nih khan remind kan tuah i Bawipa kan biaknak chungah lam kan hruai ko tiah ti. Pathian hi lam hruai a kan duh zungzal tu Pathian si. Nangmah tu hi hruai khawh lomi minung na si. Ma cucu mana hei thaw Pathian tu cu kan hruai kan hruai tiah chian na hei piu a let talam in Pathian kan chonhmi hi a poi ngai ngai. Nan i thawh rih i kan pumhnak kan caan vialte le kan nunnak hi nangmah kut ah kan in zei kan in ap na hei ti. Rak kan ap piak hlah law tah nizan thla na kan cam piak khah kan philh lo. Na ṭhut bak khan hodah si tiah kan kan hal hna khah. Na thlacam rim kha ka lungre thei ngai ngai. A tlangpi thun amah lawng si lo cam cio la nan si dih lai. Makha lawng te kha nan i cawng cio fom cu nangmah na si lo zong a poi lo nan i khat ṭhiamṭhiam ko. Ah, a sil a si lo hi dawh chairman pa na chimpi lengmang hna le an in cawn dih cu nangmah bak khan na thlen cang la. Cucaah cun khanakin a ṭha deuhmi ka ti bia mu a ṭha deuhmi cu Bawipa kan caan ngeitu Pathian na min thang ṭha seh. Kan nunnak a ngeitu Pathian na min thang ṭha seh. Lam a kan hruai lai i kan lakah amah le amah ai phuangtu Pathian na si lai caah na min thang ṭha seh. Amen. A zat ko cu ta. A zei cu dah nan va ṭawn tok lengmang. Eh, thawhlawm cu nan vun kan kholh ṭhan i thawhlawm kholh zong ah cun a bawm cu i put kher kha hau i a bawm i put lo ahcun a sinpi ve lo i a put kha a poinak um lo i put ko. Deacon pawl cu hitin thawhlawm cu nan i put i thawhlawm nan kholh lio nun le thlarau cu uar a um taktak. A caan ahcun pastor pawl idea cheu kan duhmi hna cu general meeting ah khin thawhlawm bawm putter dih hna law an aw nem la. Chairman pa nan vun i put la. Thawhlawm bawm put bakin chairman program nan vun hruai meeting nan tuah cun piatana vialte hi phisin dih phun in um. Thawhlawm bawm kan i put ahcun thlarau a lam lai cha khin a kan i daw taktak. Khati bak peng khan hei um awk si cu. Na nih thawhlawm bawm i put chung lawng lawng cu cawtum thaphu khin pei kan lawh cu. Zeikhom man salaw an vun kan chiah piak i thawhlawm ca thlacamtu nih khan zeitindah a ruah sual tiah cun thawhlawm an putmi hi Pathian nih a co rih lo tiah kan ruah. Kan i palhmi muru cu thawhlawm nan pekmi kha Pathian nih a co rih lo i hi a co rih lomi phaisa hi Pathian nih a co khawh nakhnga ding caah keimah nih ka nawlpiak hna lai i ka ap lai tiah na ruahmi kha na palhnak vialte i a tawh cu si. Mah cun nan nawl lengmang nak kha si. Nan i thawh Bawipa mi hi kan thawhlawm hi a kutke kutke rin ngeihter law mit hnar rin ngeihter tiah kan ti. Kan Pathian hi cutluk i a hrut i a cianpioh haumi Pathian a si lo. Kan va i thawh rih i na cohlan tik zong ah hin Bawipa philh lai ci nuhmei nu phaisa pia nih na co bantuk te khan na co lai kan ti. A co ning idea zong Pathian kan cheuh dih. Na Pathian hi a va hrut ve. Cutluk i a cian pioh hau, idea pioh hau, pek hau Pathian cu maw na biak? A sual ngaimi cu zeidah si tiah cun hi an pekmi chaw le va hi a let 30, a let 60, a let 100 in karhter law petu vialte hi thluachuah rin pe hna tiah kan ti. Hi pawl vialte hi zeidah si tiah cun biakam hlun i tlangbawi nih zapi aiawh i thla a cam ning design kha biakam thar ah kan luh sualpi caah khan a si. Pathian minung hna vun i fiang bak hna usalaw thawhlawm na pek ah hin na phaisa hlan ah hodah an co cang? Nangmah kha dawkaw co cang na si caah peknak nawl an pek bia si ko cu. Hallelujah! Na chawva te hna cu zeihmanh si lo. Na chawva hlan ah khan hodah co in a um cang? Nangmah kha cohlan na si cang caah peknak nawl an pek a si caah na phaisa conak kong ah Pathian lung ah nawl khawh zong si lo, na nawl kho lo, nawlnak nawl zong nan nei lo. Nan nawl zong ah nangmah hmanh an co lo ahcun na phaisa co khawh ding tiang nawl khawhmi Pathian a si lo. Cucaah peknak caan kan ngeihmi hi caan ṭha tu a si i hiti tu hin thlacam ah a ṭha maw? Bawipa, petu i na kan thim caah na min thangṭha ko seh. Peknak caan ṭha kan ngeih caah kan i lawm tuk. Kan in pekmi chaw le va zong hi nangmah nih na kan pekmi kha kan in pek ṭhan bia tu si. Hi chaw le va in rian nganpi na lim lai caah na min thangṭha seh. Amen a za. Asinain a tawi tuk kha cun an i ziak lai lo i sau deuh khan run pe lengmang u law. Ah, khuaruahhar a si. Jesuh nih thla a cam tikah hin a thlacam a tawi ngaingai i ka pa chang le nga ka zapei cung i na rak chuanmi le kan kut cung na chiahmi cungah kan i lawm tuk tiah ti i lawmhnak bia a chim i chang kha a phawt hna ti hi nan sinah chim ka duh i kannih zong lunglawmhnak bia chim in caan kan hman deuh awk hi a si hnga maw ti hi ruahnak cheuh kan duhmi hna si. Kei cu caan ahcun rawl kho cung hna hin kan mitthli hi a tlak thluahmah ding si rua te ka ruah. A caan ahcun rawl ka ei ah hin keimah lawng ka mithla ka cam ah hin rawl kho hna hin ka mitthli a tlai Bawipa kei cu ka ṭuan lomi le ka thlawh lomi ti le rawl eimi ka si. Kai lawm tuk ka ti i rawl kho chung hna hin a zei hal le warning pek cu ceih tuah hlah. Kai lawmh tuknak ah hin ka mitthli hna hi a tla ve tawn. Rawl kho cung tu hna tu ah hin lunglawmhnak mitthli hi a tlak deuh ding a si ti hi nan sinah langhter ka duhmi a si. A tangah chang cu an phawt ciammam hna i a hleimi vialte kha vaivuanh hna hlah u law a ti. A hleimi vialte kha khawm dih cikcek hna u tiah a ti. Pathian mi hman piangthar na si siah cun Pathian thluachuah hi ningcang tein vuar lo tein a hmangmi si hi a biapi ngaingai. Jesuh rawl sertu hmanh nih a ti le rawl hi a hleitlawt vialte a khawmhter dih hna cun kannih pek chinmi piangthar pawl nih hin zeitluk in dah khuasak kan thiam a hau. Piangthar thlarau mi cu khuasak a thiam zungzal. Khuasak thiam lo paohpaoh hi nan pianthar hmanh ah thlarau mi lung ah nan si lo. Nan nupi le hi khuasak an sual tuk siah cun piantharnak hnga ding lam kawl piak hmasa hna u. Nan i sik nan i cawnpiak ahcun nan i cawnpiak kho lai lo. Hika la bang ahcun single mom cun sang tuk ti si. Single mom si kha a let sarih in dawh nangmah nupi sinak in an i thim deuh fang ko lai cu. Na nupi khuasak a sual tuk a si siah cun lam pakhat hmuhsak kan duhmi hna cu na nupi khuasak a sual tukmi hi pakhatnak ah a pianthar lo caah si. A pahnihnak ah pian cu a piangthar ko nain a thlarau mi lo. Makha pahnih kha a biapi bik khuasak a sualtertu cu pianthar lo le pianthar ko hnu zong i thlarau khah nun a ngei lomi nupi cu khuasak an sual tuk i khuasak a sualmi innchungkhar kha cu a buai zungzal. A piangtharmi cu khuasak hi ningcang tein khua kan sak i Pathian thluachuah hi ningcang tein kan tolrel hi a biapi taktak. US ka kalnak ah patung pa nih tette khanmi ka vun chim hman lai. Tette khanmi cu an pa hi thlakhat ah thongthum dengmang a ei. US dollar i thongthum ei cu anmah ram boruak ahcun a sang ngaimi si. Nanmah boruak hin cun thongruk ei he ai tluk. US thongthum ei le nanmah thongnga thongruk ei he ai tluk. US ram i lahkhah thongthum eimi cu a tlawm bak lomi si. An nu nih 2500 ei i an nupa win ngoi ah hin dollar 6000 hrawnghrang an hmuh. Cu tluk i win ngoi a ṭhami cu fano tete pahnih phaisa hlo kho lomi an ngei i tete a khanmi cu kan ṭhutnak hi a ban sarih e ti. An inn chung i ṭhutnak hi a man kan pe dih rih lo e ti. Kan ihphah zong hi a ba cungah kan it rih e ti. Ma cucu ka lung a rawh cemmi si ti. Lahkhah dollar 6000 ei i ihphah a ba i ai cawkmi Lainu tampi an um. Zeiruang ah dah cu tluk cun a ba cun nan lak ka ti. Tlawmpal te a zawng ai thlen ah a hlonh branded a ti a hlonh branded a ti a hlonh bek ai cawk zong ah hin branded lawng te a ka zohpi bek pakhat ah 500 700 1000 pawl lawng te kha branded lawng te a ka kalpi ca 5000 6000 punghman kan vun ngui sinan kum a dih tikah hin leiba hmanh kan i cham kho lo cucu ka lung a rawh cemmi si e chim a tlak ko rua ti ka ruah. Cu bantuk innchungkhar kha cu biakinn chungah hin nan rak ṭhu ziar ko lai. Khika hrawnghrang zongah khin khi khika hrawnghrang zongah khin mah zei si hleng ṭung lo i branded lawng te a kalmi nupi le tampi nan ṭhu le khika hrawng khi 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 nan um hrimhrim. Biathli kan chimh hna male midang tu cu va chim ti hna hlah u. Pumrua le muisam zei theng si lo i branded tuk hman zong hi zei a si hlei lo. Midang bal maw va chim hna lai cu nanmah lawng kan chimh hna. Cucaah cun Pathian minung piangthar cu Pathian nih thluachuah an pekmi hna hi ningcang tein hman run thiam u law nan innchungkhar kha zong nan i nuam lai i Bawipa rian zong hi nak hin kau deuh nan ṭuan khawh nakhnga ding cu chawkeng thiammi nupi pasal si hi a biapi taktak ti hi Jesuh nih zultu a cawnpiakmi hna a si. Kannih cu khualtlawngmi kan si caan nan zia cu cawn awk um hnga maw tiah kan in zoh hna cu. Cawn awk um hnga maw kan in zoh hna i kannih cu mi sinah bia chim ṭhanmi kan si caah cawn awk ummi kha kan i lak i dawkaw mi sinah kan va phorh ṭhan hna cu. Cawn awk zong kha kan lai mi a phorhmi kan si. Na nun i ai dawh lomi zong kha lai na min chim ṭung loin midang sinah chim ṭhantu kan si ti cu i pheh awk a ṭha lomi dawh kan si cu. Kan hmaika hin i ralring ngaingai u. Eh, amah thatham ce tiah ti hlah. Na duh paoh in um law ka vahnak kip ah na min zong kan chim te lai. Cucu kan capo bia si. Na min cu lungua ka chim lai lo. Na khua lungua ka chim lai lo. Asinain a tlangpi thun ka chim lai. US i ka chimmi hna nupa kong zong cu na khan hmaan kho ma? Chairman pa na khan hmaan kho ma? Khan hmaan ko la. Hohmanh nih ni kong ne chim zong lungua ne thei lai lo. Cu bantuk cun nan nun i ai dawhmi hi dawkaw ka kip ah kan va chim chin cu. Cu bantuk cun nan nun i ai dawh lomi zong hi mi nih ralrinnak ca hmang hna seh tiah kan va chim chin i cu a phortu cu dawh kan si cu. Na min ka chim ahcun nangmah thangchiat a si lai ca na min tu cu lungua lungua kan chim lai lo. Pathian minung hna nun thiam hi a rak biapi taktak i thlarau minung a simi cu choken zong a thiam, hlohdan zong a thiam i cu hlohdan le choken a thiammi cu Bawipa nih a hmanmi minung ah an cang tawn ti hi nan sinah chim ka duh. Cu kan zoh hna lengmang tikah nan motor cit ning ka hei zoh. Seatbelt cu vuk nan hei dawh a phung a si ca mu. A khuika in dah a rat i spring ai dawh ti zong kha nan va kher lem lo. Seatbelt kha vuk nan vun dawh nan vun i senh. Tlawmpal ah cun kan kuar um ve ca a chui lo cun nan celh bak ve lo a chui kha chia hau. Motor mongh pa khan chui cun nan hei din ka khat hin nan hei di khan phak nan hei hlonh. Biakinn chung i ti tampi i hunh zong hi nannih Khrihfabu kan lawmh ngai hna nak cu ti nan i hunh lo hi member hi. US ah cun ti hi an i hunh ciammam i ka khuaruahhar cu sia Laitlang ah khan kan rak pum ve ko ṭung e ma ka kha zei ti hme kan rak i hunh ma cu US phak le cang ka te pulpit cung i ti thawl he US member le bang cu ti lo i ai pum mi hi a ho hmanh an um lo cu. An i pumpak bu hin ti kha din ringring. Oh, misang rual hna. I pum zong i ti din an sang kho taktak si. Ti cuan din tawk an din i a tan kha pum dih cun khawmh i hlonh bak khi si. Hiti nan um ca pei Pathian rian nan ṭuan khawh ding ning tawk in nan ṭuan lo cu nan Khrihfabu ai dawhnak tampi lak ai dawhmi cu Khrihfabu nih ti nan pek lomi hna le ti lo te nan ṭhutmi hi ai dawh tak. Hmailei ah maw ti pek nun hi run ngai lai khi ti nan chiahmi tu kha cu phungchim caah a dang ca sual nan ti le din hmanh kha kei pulpit cung ti din hmanh hi nan hmai kan khah ṭung hna lo. Pulpit cung i khoi maw ka ba tuk hei ti ti ka vun ding tang ah ti design lak tuk hi a car tuk lawmmam lo kei mi hmai ka khap lo te. Nang na pa inn le na zei sa na hei ṭhu i ti cu na hei phon na hei din. Cucaah cun zeidah tette vun khan ka duh te cun khuasak thiam hi a biapi taktak. Pianthar ah hin khuasak thiam nun hi ai tel chihmi a si. Jesuh nih hi chang panga le nga pahnih hmangin mipi thong tampi rawl a dangh hna tikah ai tinhmi cu ka rianṭuan kan fial hna tikah nan ralchia hlah seh. Thil cawk kan fial tik hna, thlarau tlau tlaih kan fial tik hna, hi mipi tlangtlak kan fial tik hna hin ka aw nan theih paoh ahcun i thawh ko u. Rawl a khang taktak lai tu le bia a khang lai tu cu keimah ka si lai ti kha zultu cawnpiak a duhmi hna si. Pathian minung hna Pathian nih a rian fial dingah an kawhnak aw na theih a si siah cun nangmah i zoh bak hlah, na thiam le thiam lo zong i zoh hlah. Na thiamnak hmangin Bawipa nih rian lim ai tim lo i rian limtu cu amah a si peng lai ti hi tuchun ah Jesuh nih khuaruahhar thil a tu ai tinhmi a muru nan sinah langhter in ka bia ka donghter. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah.